Prince Dube loyi a bohiwile hi tiketani loko a nghena ekhoto u byele khoto leswaku a nga lavi ku endla xikombelo xa beyili. U hehliwa hi vuxisi byo tshembisa ntirho eka vavasati a heta a va pfinya no va dlaya. Dube u khomiwile hi n'hweti ya Hukuri lembe leri nga hundza laha a ri na riqingho ra le nyongweni ra un'wana wa vatwisiwa ku vava. Endzhaku ka sweswo, maphorisa ya kume mintsumbu ya vavasati va nkombo yi lahliwile etindhawini to hambanahambana. Va NPA va vula leswaku va ha yimele mbuyelo wa swikambelwana swa DNA. This matter has been postponed for further investigation and for us to obtain the DNA results. Kasi va ndyangu wa Sarah Mothiba, loyi na yena a hehliwaka ku va a dlayiwe hi Dube, va vula leswaku ku va nandzu wu tshamela ku hundziseriwa emahlweni swi na ntshikelelo eka xiyimo xa vona xa swa timali. Nna re kwa botlhoko because ntho ya re ya postpone ya postpone mola e le gore rena re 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 sa kwa botlhoko re le family re sa spenda ditšhelete tša go tla mo dikhotho mola e le gore ba re file mašeledi ya rena. Nna e be re duma gore khotho ye e tle and end up o fele re bona na Dube ba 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 tšwa jwang ka yena, because wa tshwana ba mo tšere a nywa tše ba mmeile diseleng, o a ja o a nwa mola e le gore rena family re ga re lla. Ntlawa wa vaaki a wu kombisa ku vilela ehandle ka khoto. I Pimani Baloyi wa mahungu ya SABC eSeshego.